Fiafia e ofo alofa ma faatalofa i le maimoaga a le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Ia, ina ua gagaae foi le la i faiva ma tiute sa feagai i lenei aso. Malo le onosai, ia, aemaise foi o tiute ma faiva sa feagai i lenei aso. Se faaopoopoga o le tatou polokalame o le vailiina o le ato ponapona. Nei afiafi lea ua silasila ma maimoa le atunuu, ia, lea ua ma faatasi atu ma le susuga i le tama faifeau penisione malolo, ia, le susuga ia Ruperake Petaia. Mo le silafia e le tatou Ekalesia aemaise o le maimoaga a le atunuu, sa galulue ma le faletua ia Mary i le Ekalesia EFKS i Gagaifolevao Lefaga. Ia lea ua toe maua lenei laolao, a o se avanoa foi e faasoa ai le susuga i le faifeau malolo, ia, i le soifuaga, ia, aemaise foi o tomai faapitoa. E manatu le tatou polokalame o le a maua ai se feau taua, ia, e le gata mo fanau aoga a le tatou atunuu, ia, a o le maimoaga a le tatou atunuu aemaise o paaga. Ia, malo le soifua manuia lau susuga i le tama faifeau penisione malolo. Lagi mamae paia foi o le tou susuga, aemaise o le faamoemoe o lenei ituaso ma le tatou Ekalesia e tusa o lo outou faimalaga mai foi i lenei vaega o le aso, ia ma tala amata le tatou talatalaga e tusa ona e fetalai ai. Ia, ae faamalo, faafetai foi i le lo outou loto tetele ma le faamaoni i le feau ma le galuega a le Atua. E le faigofie, o lea foi ou te nofo ou te iloa e au ia. Tele foi ou otegia mai i faiaoga i lena taimi faatoa ou oo atu i le kolisi Malua. Ia, ae e pei e faapena, ou te alu atu lava la, ou te tautala au ia i lau gagana, ou te matua i tagata la e faiaoga i o. Ia, e le o se tala foi lele e faapea ou te alu e tau i ai o au e matua. Leai, e pei ni tala foi e faapena matou ma isi uso a aoao foi i lena taimi. Ia, e foi nai faafitauli tutupu ai, ia, ae ua lafoai na mea. Pau lava le agaga o le fiafia ma le vivii i le Atua. Ia, o lea tau, o lea ua tau lau o le faamoemoe. Ua mafai ona maua se ai, ia, aua le Atua ma Lona finagalo e ala i le galuega faaauauna i le Atua. Ia, e pei o le se faamatalaga lea e tomua ai le tatou faamoemoe, ae faafetai lava i lua susuga. E viia le alofa ma le agalelei o le Atua, tau mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia lea o lo o maualuga pea le aoina o le masina i lou soifua. Pei foi ona tau faailo i le maimoaga a le atunuu, ia o lea ua malolo mai le feau talai. Sa galulue ai foi ma le faletua i totonu o le alaalafaga o Gagaifo le Va o Lefaga. A o le tau mai o le tatou polokalame lau susuga i le faifeau malolo, o lau faasoa, e mafai ona e tau faamatala i le maimoaga a le tatou atunuu, ia a o se faalogo manino foi a tupulaga talavou. Manatu o lou soifua, ia o se ta'iga lelei lea o le a mafai ona faataoto i le tatou polokalame. Ia e mulia'i ai foi ia ma solisoli muliaao mai ia alo ma fanau o le tatou Ekalesia, ia i se agaiga na tapena mai ai lou soifua. Ma le faaaloalo. Faafetai, faafetai i lau susuga i le Faafesili. Ia, e i ai lava nai vaega laiti o le tuanai, ua le o faigofie ona ou toe tapeka mai ai le atoaga e tatau ona i ai. Ia, ae e i ai foi vaega o lea ou te mafai ona faatino ai se faamatalaga, ia, aua lou faamoemoe foi o le Ekalesia e ala i la outou polokalame. Ia, ona i ai lea o se manatu, e pei lava o lea sa ou tau faaila atu le isi vaega o le faafitauli lea, e le o se faafitauli foi lele, ia ae pei o se vaega o le olaga e oo atu i o. O pei na ou alu atu i o, o au o le, sa ou pule i le ofisa o le falemeli, a ou alu atu i o, ua ou alu i lalo. Ia, o le matou talia ai lava lea ma au tama la sa matou i o. Ia, ma o le matou toega la lena, e foi lele na, pei e tilotilo mai ai la le susuga i le, foi lele le faifeau faiaoga ia Taipisia, ia o le uo lenei ia maua. Ia, la la ua ou te i le sau o le isi taimi le la, fai mai po o le a le mea lea na ou aka ai. Ia, tau faamatala atu lava lea i ai, e leai ou te le o aka atu ia oe, o lea ou te aka au ia i matou mea ia e fai. Ia, ou te le o iloa la, la ou te joke atu i ai, ae ou te le o iloa, o la e le o fiafia i ai ia Taipisia. Anyway, ia, ona ou alu lava lea o matou matou talie foi lea ma, ia, ona faasolo mai ai loa lea o le sauga a le aoga. Ia, a ua agai ifo la le tama o Taipisia i luga i tulaga maualuluga foi lele. Ia, la ua pei lava ona silafia, ia o la ua doctor ea le tamaloa a, i le taimi lenei. Ia, o se tulaga maualuga e lelei tele, e leaga o le faiaoga lea ia Taipisia, e ese lou fiafia i ai i lana faatinoga o le galuega. O le matua agavaa o le susuga i le faafeagaiga faiaoga. Ia, anyway, ia ua o na taimi ua tuanai. Ia, ae pei la na uma mai loa le mea le la, aua sa i ai si vaega na iloa e le pule aoga, taimi la o i ai le toeaina o Otele, taimi la o i ai Otele, ioe, i Otele, o Otele la, ia sa matou aoga faatasi i Leauvaa, aua sa faifeau ona matua i Leauvaa, a la matou te o le matou nuu lena. Sa matou lotu ai i ina. Ae leaga na iu lava ina o le matua mafana le ma mafutaga ma si faiaoga ia Taipisia. E oo mai la i le taimi lenei, e tele lava taimi a ou alu atu lava o avanoa e matou talatalanoa. Ia, a o se tagata foi atonu o la e silafia, e ese le galue, a o se tagata agavaa tele, se faiaoga lelei tele, i lou lava lea lagona. Ia, e pei o se faamatalaga lena i lena taimi. Ia, ma le isi itu, o lea ou te iloa, o le uiga o lou talanoa faapena ia Taipisia ma isi faiaoga, e i ai foi Otele ma latou, ona e faapena le lagona lea i lou mafaufau, i lou matua lea i ai. E le tatau ona ou toe alu ou te toe talanoa i nai alo fou o le kolisi, ona e le tutusa lau tala ma tala a nai alo ia. E ui e i ai le isi vaega ua leva na matou o faatasi, ae o nai uso la na, o la ua faigofie ia te au ona ou talanoa i ai i le gagana lea ou te alu atu ai ma fiafia ai foi latou. A o nai tama la ia foi lea nai uso ia e faatoa o atu, ia e le faigofie ia te au ona ou talanoa i ai. Pau le mea ua ou manatua, Taipisia o le doctor. O le mea lena la ua oo i ai i le taimi lenei. O le matuai ou fiafia lava i ai i si uso. E ui lava ina i na aso foi lea sa ou lagona ona ou te matua ia Taipisia. Ia, a o lea la ua ou lagona, e tatau ona ou faaaloalo i le faiaoga. Ia, o le tulaga lena ma le faamatalaga i le itu. Anyway, ua alu ai lea o le aoga, ia ua oo loa ina amata ona oo i le vasega faaiu aso. Ia ona taumafai lava lea e faauma le aoga foi lele aua a uma loa lena, ia ona omai loa lea i tua ma tapena ai loa lea mo pe a maua se aulotu e mafai ona faifeau ai. O le mea la lena na oo i ai, valaau mai loa tuai, fai foi le igoa o le nuu, Gagaifolevao, Gagaifolevao. Ia, ma te le masani ai foi i nai toeaiina. Ia, ae te i ua omai toeaiina i tai, i le taimi ua ou tai i le ofisa, ofisa o le lotu. Ioe, aua sa na uma mai loa ou alu i ai. Ia, o atu lava nai toeaiina o i ai i tai i le ofisa, talanoa ai loa lea ma nai, ia latou foi sa vaaia le ofisa. Ia, ma valaau mai ai loa ia nai faifeau la sa i totonu o le ofisa ia te au, ma ou alu atu loa matou talanoa. Ae savavali atu loa toeaiina nei mai tua, ou te le masani lava i se isi. Ia, ona o atu lava lea o toeaiina matou faatulima foi i ai ma, ia, ma aumai loa le latou foi lea savali e tusa ma le faamoemoe. Ia ona o le mea lea ou te le i taua i lou tolu, na ou faalogo atu lava i le aso le la, tau lava ou te le lava taofi lou, foi lele lou lagona lea ua oso mai i le agaga faafetai i le Atua. Ua amanaia se ia se tagata valevale e le Ia, ona taape mai loa lea omai ia nai toeaiina o latou i tua, ia a ua fai foi le matou tala e matou te toe feiloai ma faamautu ai pe a faapea o le tulaga lea e i ai. Ia ona faapena lea ona fai. Ia e pei o le amataga la lena o le ma o i le galuega i tua, ia ma faaauau ai loa le ma galuega. Na ma penisione mai foi i tua. O le a se umi na oulua galulue i Gagaifolevao faamolemole? A o le ala lea e tau mai e le tina, o le 12 tausaga o ma i ai i tua. Ia, e ese foi le lagona i le feagai ai foi ma, ia ma tama ma tina matutua o le Ekalesia. Ia, oo mai loa i tulaga o le matou Ekalesia ina ua matou avea le tofi faifeau ma, ia, ma le tina foi i le vaaiga o le mafutaga a tina ma le fanau. Ia, ua ese foi le lagona. E ui lava o maua foi, o maua o fanau a faifeau. Ioe, e ma te o lava la i Malua, a o la e ma te malamalama i le galuega a faifeau nei. Leaga sa, o le, sa ma, o lou grandfather, o lou grandmother, sa faifeau i Malie. O i ina la lea e maua mai ai le, si ou iloa laitiiti lea e foi lele i le tulaga i le mea e tatau ona i ai ia fanau foi a faifeau i totonu o le galuega faale-Ekalesia. Ia, e manatua foi o le taimi lea na ma o ai ma sue i le suega, o lea ua maaiu mai i le kolisi, o le mea sa ma galulue ai, oi sa aooga ai. Ia, ona ma omai foi lea ma faigaluega i le Malo. Ia, faasolosolo mai ai i ina le, i le a foi, le iloa itiiti i le faatinoga o le ola galue, faamaoni i le faatinoga o le ola galue. Ia, o lea ua faalauteleina ina ua foi mai i Malua, ia, ma agai loa ua valaau mai loa i ai ma ia Gagaifolevao ia maua ma o loa, ma o loa i tua. Pei ona tau faailo i le maimoaga a le tatou atunuu, ia, e le tau faailo foi ou faiva faatusitala. O i ai a sau tusiga, ia, po o se solo foi na e tusia o e tau manatua i lenei vaitau? O le mea lea o le tusitusi ia te au, ou te tau amiotonu atu pea mo la outou faafofoga. E le o se mea sa ou taumafai ou te faia. A o le mea na ou lagona e te i au ou lagonaina le lou manao e tusitusi. Ia lou tusitusi lava lea. Na amata ou i le aoga, le aoga foi lele high school, na ou tusitusi ai lava. Ia, o le tele lava o tusi ou te le tau mafaufau foi lele i se mea, o mea e tau mai lou mafaufau, o mea na e faa. Ia, o faiaoga ia sa vaaia ia matou i le mataupu o le Igilisi, ia ma le mataupu o talatusi mea faapena. O le faiaoga iloa ia Albert Wendt, masalo e silafia e Albert Wendt. Ia, o lou faiaoga la lena na faamalosia mai au e toaga pe tusitusi ma. Ia, ma na ma amata mai loa i le aoga le na fai au tusi. Tuufaatasi ia tusi ma, ia, e lima la tusi na fai. O le mea lea ou te iloa e au, a na faapea ma te le o i Malua, e faapea nei ua faaulala'i tusi, ae o le ma o i Malua, mo au lava ia, o le valaau lea mai le Atua, tuu na tusi e sau fai Tusi Paia. Alu i le Tusi Paia. Ia, o le mea la lea na fai. Na muamua lava tofi matou ma le isi aualii, matou te o i tai i le print ina, le Malua print. Ia o le matou galuega e fai, o le o e fai i tusi tuufaatasi ia tusi foi ia ma. ia ma fai e le printing o le tusi. Ia, masalo pe lua ea tausaga pe tasi, tasi ma le afa tausaga pe a. Ae o matou teetee ia la matou te fai, e fai a matou tusi i luga i le isi fogafale. Ae tu mai loa le faifeau mai, oi, ia sui o le Ekalesia mai tua i Gagaifomauga. Ioe. Ou te le iloa, ou te le masani ai foi. Ae ua ou te i le valaau mai o foi lele o le ofisa, o la e faatali mai ia, ia sui o le foi lea o le Ekalesia i Gagaifomauga. E faatali mai o le a la o lau mea e fai. Ia, o lou kalaula foi e fai i ai. Ia, a ua loto, ia sole, o koʻiʻiga, koʻiʻiga ia o mai. Ia, ua maʻoaʻo ma nai tinā foi sa i ai. Ia, o au la lenei ua ou faapea, e le i tau lou mafaufau. O le mea lea lea la a oo i ai. O lea la o le a maua le matou tofiga i, a o la e ma te faigaluega e ma te le i o ese. Ia, ona maumau lava lea. O le upu moni lava, matuai ou lagona lava lou, foi lea i lou lagona, o le manatu foi lele, faafetai i le Atua, faafetai i le Atua i Lona alofa foi lea ia te au. Aua o le upu moni lava, na faapea e le maua sau galuega foi lele, ou te alu i te faifeau, e iloa pe ou sau lava ou toe guigumpia foi ma ou toe tafaofao ma le ma uma atu ai foi ma lena mea. Le, o le uiga o lau tala foi lele, leaga e faapena a. Ia, ae ua ou talitonu lava, na ou vaai mai loa i toeaiina ina ua alu atu le savali a, foi lele le ofisa ia te au la i luga. Ou vaai mai loa i toeaiina faapea, oi, ua laki le mea. Ia, o vaku sole. Ia foi la, e i ai le isi toeaina ma te masani, na alu atu ai. Sole, o fea le mea a outou o i ai? E fai mai, se na matou omai e tauteo atu. Oh, tauteo i fea? Tauteo se i leaga la e i ai ia tagata la e o ifo e fia vaai ia oe. E le iloa po o le mea la e se mea valea ka e faia o la e manatao, ua kalaula toeaiina foi ia. A ou sole, se ou te le manao i atu ai tala o au lea ua ou faifeau. Ia, faatoa faamatala lelei mai loa. Faatoa faamatala lelei mai loa e nai toeaiina le mea na o atu ai. Ia matou talatalanoa lea ma, ia ma fai loa le matou fuafuaga i le aso e foi lea e mafai ai ona ma o atu i tua. E pei o le, o le, o se tau faamatalaga lena o le mafuaaga o le ma o i Malua. E i le, e i lau tusiga o lea e faaigoaina o le Father and Son. Ou te iloa pe sao ia lau tau matau. E mafai ona e tau, tau toe faamatala po o le a ia le, le auga ma le vaega na autu i ai, aua e ese le manaia o le igoa o le, o le tusiga. A, ia aua a tuu ia tatou ia aganuu ia pe sao le tatou gagana, ia pe sao au i le tama ma lona atalii. Atonu e, e manaia foi i le faalogologo a alo ma fanau a o feagai ma aoga. Ma le faaaloalo. Ia, faafetai i le faafesili. O le, e pei i lou manatu i ai i le taimi lenei, o lea ua ou le a ou taumafai e tau faamatala atu. O le taimi lena ua fai lou atalii, fai lou aiga. O lea la ua taumafai e faamatala lou atalii muamua e faapea le matua i le taimi lena. Ia lea la ua taumafai e faamatala atu ia lou atalii ma ona foi lagona foi e le ni lagona e tautala mai ai, a o lagona pei e i ai taimi foi lea pei e faalii pe a tilotilo mai ia te au faapena. Ia, ma le isi mea, e pei e foliga mai i lou lagona, ou te le iloa po o fea o i ai le tina o le tamaitiiti lea, a o lea pei e sau la si tamaitiiti lea ia te au, ona e i ai mea la e manao ai e le o maua mai i lona tina po o fea o i ai lona tina. Ia, o le mea lava lena, e pei e faapena, aua o nai mea faapena, ou te fiafia tele, ou te nofonofo ma ou ataata ma fai se nai fuaiupu foi ia. Ia, o le faiga o le mea, e alu lava pe lua tolu ni fuaiupu e nofonofo loa. A, ia ona e nofonofo ai lava lea ma e mafaufau pe faapefea ona toe sosoo se isi. Ia, o taimi foi na, ia, e fai lava ma tu mai le fagu foi lele i autafa, fagu lanu meamata. A, ia, e fai lava la ma ou tilotilo i ai, a, ia, ae pei i lou manatu i le taimi le la, a ou tago i le fagu lea, ua le aoga le mea lea na sau ai le tamaitiiti lea. Ioe, e pei e faapena lou lagona, ua ou tau faatusaina le fagu i si tamaitiiti lea faatoa ola mai. Ae afai e faatoa ola mai ae pe 10 tausaga ua amata ona inupia, ua le aoga atoa lava le olaga. Ia aemaise o au le tama lea e faamaitea pe a faapea o le amataga lena o le o lou teena o le pia, ia po o le ia, ia ma le agai loa maua i le tapenaga foi lele ia maua, a faapea e maua se galuega faafaifeau, lelei tele lava.